Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E tukuni vei Talatala Waisake Tulavu ena mataveilewai levu ena gauna e tauci kina kena itotogi ni vaka na oliva ka vakaisulu me vaka e dua na sipi. E sa tau na kena itotogi ena mataveilewai levu e Suva me na 16 na yabaki e valeniveivesu, ka sa vakadinadinataki ena tolu na cala ni kucu e beitaki tiko kina. O Tulavu e kucuva e tolu na marama lewe ni nona matalotu, dua e yabaki 22, dua e yabaki 29, kei na dua e yabaki 32. E kaya o turaga ni lewa Daniel Gounder ni sa tuvana vinaka tu o Tulavu na veikalawa e taura. Ena cakacakataka taumada o Tulavu e 12 na yabaki e valeniveivesu ni bera ni cakacakataka na vo ni kena itotogi e tuba. Na matabose ni dodonu ni tamata yadua e sa vakayaco veitalanoa kei ira na weka i Mesake Sinu Leleiwasa ena vuku ni veivaqaqai me vakadeitaki kina na vuku ni nona leqa. E vakadeitaka na vunilewa ni matabose Ashwin Raj ni vakadeitaki ena itukutuku ni veisele vakavuniwai ni a mai leqa o Sinu ena vuku ni mavoa e uluna kei na veitiki tale ni yagona. Kila ka semitaki ni mai yaco na veika oqo ena gauna eratou tovolea tiko kina na ovisa me ratou vesuki Mesake Sinu ena vuku ni dua na butako. Tomani tiko na veivaqaqai ena gauna oqo. Vakanuinui na tabana ni ovisa ni veiqaravi e vakarautaka me baleta na mate oqo na COVID-19 ena rawa tale ga ni na vuna na lutu ni wiliwili ni mate ena noda gaunisala ena yabaki oqo. Tukuna na Chief of Operation ni tabana ni ovisa, ACP Abdul Khan, ni veivuke vakalevu na kena tomani tiko na yadrayadravi me baleta na vakatatabu ni veitosoyaki ena veibogi. Oqo e vuna na kena toka na vakacalaka e gaunisala ena 30 ni vakatauvatani kei na 47 ena gauna vata oqo ena yabaki sa oti. E kuria ni sa tuvakataki oti tale tu ga na ituvatuva ena vuku ni kena vavaci yani na gauna ni marau ena mua ni yabaki oqo. Ki na qito, na nona vuvale na cauravou dauqito ena timi ni Panthers, Apisai Koroisau, eratou sa vakavakarau tiko me ratou na sarava na nona vakaitavi ena fainala ni NRL ena Siga Tabu oqo. Ena nona vosa tiko ena FBC Sports mai Saunaka, Nadi, tukuna o Viliame Toga Koroisau ni ratou na sota vata kece yani ena koro o Vatutu me ratou na laki saravi Apisai kei na timi ni Panthers. Na timi ni Panthers ena veiqedravu kei Storm ena fainala ni NRL ena ANZ Stadium e Sydney ena veimama ni 8 ena bogi ni Siga Tabu oqo, ka rawa mo na sarava ena FBC Sports. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, I'm Miri. I'm from Lautoka and I love Gold FM because they play all my classic hits. Gold FM, only the classic hits.